Tervist, on uus hooaeg ja nagu ikka, alustan ma enda hommikuid hommikujumisega. On tõsiselt külm. Aga ma üritan enda hingamist leida. Ja minu jaoks enda hommikujumised ongi nagu kõige tähtsam sellepärast, et see näitab seda mentaalselt. Et kui ma suudan iga hommik enda ajada välja ja tulla see rõvedasse külma, mis mulle tegelikult üldse ei meeldi. Siis ma arvan, et see näitab, et ma olen mentaalselt valmis endas treenis ka 110% andma. Aga pean ütlema ausalt, ma ei käi iga hommikujumas. Selle peamine põhjus on see, et kõige tähtsam on uni. Ehk siis ma pean enda unetunnid täis saama. Ja siis peale seda on alles aega teha muid hommikutegevusi. Nagu näiteks hommikujumine või ringutused. Sellel ma mõtlen seda, et kõigeks lihtsalt aega ei ole. Ja nagu ma olen rääkinud, siis üks mu nõrkusi on jõuline pool. Ehk ma leiutsin endale sükse süsteemi, et üks päev ma käin ujumas ja järgmine päev teen siis pikama jooksu ja jõudu. Ja niimoodi mu hommikud mööduvad, rutiinid tehtud, siis nagu ikka kaks võikut ja suur võõks putru. See on vist kõige pikema sissejuhatusega video, aga noh, samas see video ongi üldiselt sissejuhatus mu hooaega. Et jah, tegelikult täna on üldse 10. mai. Enne nädal ma ei filminud, keskendusin siit trennidele, elasin sisse ennast. Paar esimest kolm päeva olid päris rasked, kõik kohad olid valusud. Aga nüüd olen juba vaikselt ära ärjunud, et treenikoormus on päris hea. Võtan teid kaasa siis ja teen siis selle nädala trennid ka ära. Alustame jõusäälist, enne mida peab tegema soojendusjooksu. Läksin siis enda jooksuringile, siin on näha, kuidas ma jooksen. Ja ilusad metsarajad olid, ümber tehmandi siis, naahüppetorn ka. Mööda neid radu jooksin ja jälle üks ilus metsarada ja saingi kokku 6 km 30 minutit. Jooks tehtud, aga rohkem ei räägi. Nüüd lähen siis jõudu tegema. Räägin siis, mis harjutuse jõusäälist tegin. Et siin on näha ilmselgelt, ma harjutan siis võitmist, et finissi sirgel siis käed üles lükata. Et see on üks väga raske harjutus ja seda harjutust me teemegi siis nagu kahe nurga alt, et kunagi ei tea, milline see lõpp võib tulla. Aga kätte üles tõstmine on siis nagu ikkagi väga oluline moment meie treeningus. Peale seda üks raske moment on ka poodiumile astumine. Siin ma harjutan seda, et siis jah, saaks ilusti puusa ette ja poodiumile astutud. Seda tegin ka siis kahe erineva nurga alt, et ka väga raske harjutus ja soovitan teistele proovida. Kui poodiumile sai ära mindud, siis peab harjutama ka raskete kingikottide tassimist. Et siin ma siis jah, demonstreerin seda, et kingikotid on palju auhindu täis ja on raske, siis peab selleks ka valmis olema. Ja viimaseks on siis raske medaaliga voodis püsti tõusmine, et ka väga hea harjutus. Nii, ja jõusel ongi tehtud. Põhijõudu siis kõige lihtsam seletada, et 6 harjutust ja kõike 5 korda läbi. Ja selle 5 korda läbi, seal teen siis 5 korda. See ei olnud üldse lihtne saates. Ma ei tea, kas ma isegi aru sain ja kas see oli õige. Põhimõtteliselt 6 harjutust, mida tegin 5 korda läbi ja 5 korda. Jah, põhimõtteliselt 5 korda tegin, seda tegin 5 korda, eks siis no nii-öelda kogu 95 ja 6 harjutust niimoodi. Ja nüüd siis üritan venitada. Kevadel tuleb päris raske, et see venitamine, aga mida rohkem teha, seda lihtsam on. Aga mis siin ikka, ma üritan enda venitused ära teha, siis söön. Ja üritan pesus ära käia, et saada puhkama kiirelt lõuna une ja siis sõike lõuna paus, kus ma arvatavasti teeme teie kasvalliku arvutis või noh, vaatab jooksvalt. Ja siis on soojendusjooks ja hüpped, ehk siis näeme peale soojendusjooksu. Soojendusjooks oli 50 minutit pikk, peale seda väiksed hüplemised, et soojaks saada ja siis raskemad hüppearjutused, mis panen siia jooksma. Ja samal ajal räägin kaks tähtsat asja. Esmalt, et süsteemselt on järgmiseks hooajaks valmistumine sama, mis eelmine aasta. Mu põhitreeneriks on Kalju Ajasta, kellega treenin praegugi. Teiseks Aivar Rehema, kes on koondise treener ja koondisega teen ma enamus enda põhilaagreid. Suur muutus on nagu kahe nädala taguses videos rääkisin, et pean 7 nädalaks minema kaitseväkke. See algab 17. juuli. Ja ongi hüpped tehtud, 30 minutit kokku sellised hüppeid ja siis mängisime natuke hokkid peale, mis oli ka täitsa lõbus. Treen tehtud, tulin koju, sõin, pesin ja siis vaatasin kossu ja samal ajal venitasin, et täitsa mõnus õhtu on olnud. Aga treen ka oli päris mõnus siuke... Nagu raske, aga samas mitte liiga raske, et ma arvan, et homme ma saan kõndida veitse valus, aga vähemalt mitte liigul, et ma arvan, et täpselt siuke paradalt sai. Aga treeni nädal ei ole läbi, nii et näeme juba homme.
Järgmine päev leidsin endale järjekordse ohvri, keda viia enda keldri noole mängus võistlema. Ta on Eesti parim suusahüppa kahtedel olümpiamängudel käinud Arti Aigro. Vaatame, kas ta saab üheksa viskega rohkem punkte kui eelmine osaleja. Esimene nool. Kuhu tahad? Panen sinna, kus sa tahad. Vähed triple 20 ikkagi. Triple 20 vaat nüüd. On või? On või? Oi! No ei ole paha sooritus suusahüppaja kohta. Nii, kus teist tahad? Pane keskale, 50. 50. Kolm punkti on kirjas, see on juba... Oh, ei, sama sea. Rai, kuule, sa olid. 43, tahai. Oi, see oli eksimus. See on nagu suusarajal kepp murdus ära tõuse peale. Miks ma siin? 3, jah. 46 või? Jah. Okei, mida ma veid suuremat ka siia. Mis see on? See on uus. Sa oled kivi sinna pannud ju. See ei loe, kuuled või? Ei, null. Ma ei tea, mis see oli. See viskis traua vastu ise ju. Oi, see oli paha ring, see oli nii peist ostetud. Nüüd ma pean päästma kuidagi. Suured kalad, triplasse maja. See ei ole paha. 14. Arvuta. 60. Ja 70 palju oli? 74. Sul 14 ainult veel vaja, siis juba oled rõnuga kõigi. Oi! Mul jäi kätte kinni see. Oi! No, mis te lähed juhtima? Paha laps ütles mulle, et lõdva randmega peab seda tegema, nii et vaata nüüd. 50. Jälle kiri. Ei, triple 1. Pettumus. Kuule, ma panen ise ka. Näitan, kuidas see käib. Oho, sul on tempo peal või? 45 või? 45. No kuule, sama algus, mis sul on põhimõtteliselt. Sa pead kinda peale, ma ikka läksin riski peale välja võtta. Oi! Mine! Oi, siit on peaskoor! See on... Nii, kolm viimast. 25. Oi! Oi, ja tuppale! Tuubliga peabki lõpetama tuubliga. Kuule, aga kumb siis võitis? Arti läheb 63 punktiga tabelis teiseks. Mina sain seekord 188 punkti ja usun, et on aus, kui võistlen seal kõrval enda keskmise skooriga. See päev oligi mul hommikul treenist vaba. Õhtul tegin tundega jooksu, 12 kilometrit. Peale mida oli paaristõukele suunatud treening, et äkki kunagi ma ei pea enam rääkima, kui nõrk ma paaristõuketel olen. Üritsin tehnikat jälgida, et kõik kõiged lihased töötaks ja ajastus oleks tõukel hea. Väike kaamer nurga muutus, kokku tegin siis sellist asja 5x6 minutit, 2-minutilise pausiga. Oli palav ja oli täitsa raske ja siin näitan, et ma sain mõlemale käele korralikud villid. Treen tehtud, lõpus läksid rahvas ära, nii et saan rääkida. Käed päris rõvedad, sest üldse mugav ei olnud hoida ja ma boikoteerin siis kindaid. Aga jah, ei mõnus treen jälle. Mis siin ikka, lähen koju ära. Ja ma ei käinud lihtsalt särki vahetamas. Või toin järgmine päev ja mul on siis jälle jõusaal. Aga seekord ma ei tee paaristõukeid, vaid teen TRX-il siis jõuvärtusi. Aga näitangi, millised nad siis välja näevad. Annan siis jälle enda parimad seletused harjutusest, mis teen, et seda ma kutsuks siis pissivaks koeraks, et jalg kõrvale ja siis kätte kõverduses. Et jah, kõigele, kerele, kätele ja ka natuke puusale, et täitsa mõnus harjutus ja paneme nurgalt siis läbi teha. Järgmiseks siis juke balansi leidmine, väga hea kereharjutus, võite järgi proovida, proovi siis põlve puudutada, aga samal ajal mitte väga palju liikuda. Ma ei tea, kui hästi maakum sain, aga samas ma proovisin vähevalt. Järgmiseks on üks väga lihtne harjutus, see põhimõtteliselt lihtsalt jalad seinal, et väga midagi ei tee. Võib olla tagareiale ja puusale veits mõjub, aga samas ikka väga lihtne harjutus. Miks ma seda üldse tegin? Ja viimaseks juke break tantsule väga hea harjutus, et siis alt ja niimoodi ülevalt ja kuidagi mingi võimlemine on, et ka täitsa hea harjutus.
Okei, mine tea. Ma igaks üks ütlen, et see oli nali ja need kirjeldused on nali. Et tegelikult väga head harjutused. Ma ei tea, proovugi järgi, mis iganes ja kerele mõjub päris hästi. Ja tehtud ta ongi. Et ette ka tegin 20 minuti, siis siuke oma käe raskusega jõudu. Siis need harjutused kõiki kolm korda läbi ja lõpuks mitte harjutust. Ja siis sinna aega läks päris korralikult. Pean nüüd käest kätt puhkama, ei jaksa üle või lõida. Aga jah, täitsa mõnus jälle. Siuke parajalt raske. Et nii need vaikuu treeningud lähevad. Aga nüüd ongi, väike jooks peale ja sööma. Ja nüüd on treen tehtud, tegelikult ka juba õhtune treen. Istun siin oma pasta bolognese hunniku otsas ja hakkan seda kohe sööma. Aga treen õhtul oli siis pigem siuke vaimselt raske, muud väga midagi. Kõigepealt ei jaksanud ju üldse treeniga minna, sest ise tegin. Siis ei olnud mingi täpselt kella, mis kell ma pean õu sõnama, siis mingi istusin telefonis ja ei jõudnud üldse treeni. Ja muidu trenn ilus siuke 10 km jooksu ja siis tegin 5 kiirendust. Et meeles hoida siis, kuidas see kiiriliigutus ka käib, et äkki läheb veel meelest ära, et siis jah, tegin siukest 5 kiirendust ja täitsa okei tunne oli, pigem tundsin ennast suht kiirelt seal. Vaimselt raske, füüsiliselt ka natuke kange nolla, aga noh, peab ka olema, et siin on homme veel üks trenn, üks pikk trenn ja siis on nii-öelda laager läbi ka juba, siis järgmine nädal on natuke lihtsam. Aga ma kugistan selle asja endale sisse nüüd ja siis mul on tegelikult suht kiirega juba. Sest me lähme korvpalli vaatama, olen kinni püüdnud siis Robin Kivi, kes läheb siis kohe mängima. Soo ja jõuan teha või? Jõuad küll, noh, mingi 10 mitte näega. Okei, loobin lihts peale. Või siis laske usuta Robert Erdla ja teeme siis väiksed ennustused. Ma olen juba mõelnud pikalt, Tartu võidab 71-69. Ma ütlen, et Tartu võidab ka, aga võidab 85-64, et sõidame ikka Pärnust üle. Oh. Sõidame, noh, tee rulli ikka. Ja poole ajal ikka küüslagu leiva review ka. Päris hea. Parem kui tundirabas, 80. Ja Lebo võit käes, Tartu on finaalis. Mulle Kosso vaatamine viimesel ikka väga meeldinud. Täna hommikul ärkasin isegi ja vaatasin NBA Lakersi ja Warriorsi highlight. Aga täna on mul pika ratta päev. Panin instasse, et kuhu sõita, sest üksi lähen ja igav. Siis tulemused oli see, et Võru võitis. Nii et ma lähen Võrru, nii et otseme sinna sõida, lähen mingi ringiga, vaatan väiksemaid teid pidi, et autos ei vähem oleks. Nii et jah, lähme Võrus. 2 tundi hiljem, ma olen Võrus. Täpselt 2 tundi 13 minutit, 66 kilometrit. Ma tulin Katariini kohvikusse, mul oli seda kogu aeg silmees, et ma tulen võtan siit midagi head. Aga siin saab ainult sulas, siis ma võits sõikasin ringi, mõtlesin, kus ma saan sula. Lõpuks läksin maksin. Nagu telefoniga ära ja siis tantsin mulle sula vastu ühes kohases. Nii et läks hästi. Nüüd sain siis enda tsingi saiekese, Napoleoni kogi ja kakao kätte, nii et naudin. On nüüd tagasi, tulin ka väikse ringiga. Algus sõitsin natuke põlve poole, siis tulin läbi Kanepi koju ja lõpuks siis peale pikki kilomeetreid ratta seljas. Tuli 120 kilomeetrit, 4 tundi 20 minutit. Plaanis oli 3 tundi. Eks siis sellest tegin tund 20 rohkem. Aga noh, motivatsioon oli, ilm oli, nii et täitsa mõnus oli, ma arvan, et hea siia laagri lõppu, siuke pikk rahulik. Aga nüüd ongi tegelikult, tõmbasin juba batooni sisse, tõmbasin taastusjoogi sisse, sest kohe kõik asjad käima tõmmata ja nüüd ongi, ma ei tea, kas ma lähen jalutan äkki poodi, see ongi siuke taastav ka, siis saan süüa ka. Eks siis jah, kõik siuksed asjad näeva teha. Ma liigutan, muidu ma väsin ära. Tänase päeva siis põhiteema. Ma ei tea, kas te olete valmis, aga... Ja... Ma käed on sellised... Sain vist väiksed randid. Nädala kokkuvõtte on see, et natuke alla 20 tunni. Päris palju kilometreid. Juba täna jõud oli päris palju. Okei, ma ütlen täpselt. 282 kilometrit siis. Kuigi me arvestame niimoodi, et rattakilometrit peab 3-ga jagama. Ehk siis 142. See on suhtsuge huvitav taktika meil. Aga samas kui rattakilometrit arvestada, aga siis tuleb hästi palju. Nii et
samas on loogiline ka. Aga hea küll, lõpetan selle video ära siin. Kui video meeldis, pange like, subscribe ja nägemist. Suusatan täna ja suusatan homme. TikTok, fanas ja netti kombe. Olen ma puhas, ei pauguta komme. Pinske vana, ma liigutan norme. Suusatan täna ja suusatan homme. TikTok, fanas ja netti kombe.